Peut gisa unang grow. Putih jambe iya itamban gading, putih jambe kleng itamban baja. Indra Budiman kemang on lapeng, ngan putra linteng kasumi marah. Mubasi uro raja berunding, hatene musyen sawa ayanda. Wahai ada putra tersunting, jina bah tatren kede udonya. Sawa ayanda pemalon musyen, hati sangeren ingat ke hamba. Putuh ngan pakat po bungong Husen, putra pijitem sedot ke kanda. Bak nila sebat temaraja tren, gelake izin hajat jak gisa, poni gesuot hai putih makin. Pakan tengku ben megriat tagisa. Tengah lon timang sayangan musyen, gotro si musim lon kalan rupa. Tak tinggai ulon lam hati ngeren, gata kata tren hai ayam mata. Ada ulun tam pisang han mungkin, sabab gata tren sawa ayahanda. Bak lon hai anu kalon beri izin, bak lon tengku ben raya tak doa. Bandua gata ngan putra linteng, syaitan dengan jen bekroji daya. Dengan ia mata pirot meleng-leng, kebitan ngeren poni lah sebab. Poni nejok le ke bungong Husen, bacut senalen hikmat doa. Nyopat hai ane baklon tan lain, tacok tengku ben ke tanda mata. Indra Budiman yo nyan kamusyen, tersenyum tekem suka ngan duka. Nyok ke hai ane bacut senalen, jampang tengku ben jatuh sengsara. Tak asap rijang hai bintang canden, teka raja jen parilam rimba. Cukup ngan alat rakyat dum jitren, tumbak ngan lembeng cakco ngan cok ma. Jet le meligo syahya meleng-leng, kuta keliling cukup dum jaga. Punoh den dayang yang linteng-linteng, serta lain pahlawan tegak. Kasihan malakan kalian bareng, ke bungang Husen poni jok sigra. Alhamdulillah limpah rahmat tren, po banta canden puja Rabbana. Ponilah sebab cinta lom lain, teka raja jen tujuh serta. Dengan meligau hampu wata banding, syahyamu pusing intan mutia. Nan gangga bayu nama raja jen, semangan ta'zim kenila sebab. Ampun hai bunda hamba katroh tren, puna yang ngeren nepanggih hamba. Poni ne kunle ubak raja jen, yang jet lon yutren bantu jo gata. Indra Budiman bintang senalen, po bungong Husen anu di poma. Gata lon pulang ke bintang canden, ulun pusalen akan cut Indra. Puji perintah bubaga tatem, bekna medengkeng dengan mendakwa. Insya-Allah seud raja jen, Bandung kamotem wahai poma. Membacut pihan kamu mampu paling, sit kamu ireng bahlam perang raya. Ponilah sebah habalam ireng, jinota putran Budiman Indra. Intat unang rosam lako linteng, ngan pacut sunting kasumi marah. Habengan haba dengan raja jen, po bungong Husen ne ekle sigra. Dalam meligo sampo meiring, ngan putra linteng kasumi marah. Dengan dinda yang menancit lazim, jiduk di samping cut putra muda. Digangga bayu lakele izin, semangan takdim kenila sebab. Izin hai bunda jino kamu tren, po bintang canden kamu ja anta. Ka insya Allah wahai raja jen, kalun pu izin jino tabungka. Jen pari tujuh budah mejandreng, jimat ba samping meligo raya. Jibapa laju tak meiring, mepusing-pusing lam awan miga. Suara genta bago canang kleng, mekutang kuteng bago biola. Putra ngan raja hetat mecin, membuat anu jen parilam rimba. Meligo jipa bago metunggeng, umpama gasing meputa-puta. Tujuh urapa meligo canden, po bungong Husen katroh kampung ma.
Di Gangga Bayu tanyang bacut ben, hai raja tatren katruh udonya, Indra Budiman kemang on lapeng, ubak raja jen pegah sigra. Wahai syedara bak dile tatren, bahle tamen sinolam hawa, di pari tujuh patih tengku ben, kaji semeen meligo raya. Mesuara genta ketangan keting, ngan metren meputa-puta, suara pijroh umpama suleng, mejan melaen sang subiola. Urapi sebab penguh mebreng-breng, ayah tengku ben hingga kajaga, di Indra Bungsu laju kapuseng, nedengar krang-kring arti istana. Di Indra Bungsu hati kangeren, di dalam zihin menyum kalia, puke atrasu gatak melaen, meengan metren di dalam hawa. Sang-sang piasan mambang raja jen, menghan-han mungkin menan suara, laju nepuga cut putra linteng, cut bungong Husen tebinga-binga. Nurul Hayati jitut lelilen, gedua menjandreng dalam istana, tak dengar pusu hai bungong Husen, gatan melaen di dalam hawa. Nurul Hayati pusingan kupeng, cut putra linteng dengar suara, kebit hai judo musuh kakrang kring, meengan metren di dalam hawa. Hantam lon dengar menan ban lazim, laga sugaseng penegat Jawa, sang subiola bang singan suleng, laga canang kleng sang genggong Jawa. Raja Pitaha putra pingeren, dum masing-masing dengar suara, uropi bengah jibedah cicem, pengeh keliling di dalam dunia. Rajangan putra laju kanetren, Kaga kereleng ke dalam hawa, ge meliga meengan metren, pusing-pusing menggisa-gisa. Hingga aura di meliga jen, laju kaji iem tale suara, di Indra Bungsu tunungan gigeng, hantam na mungkin kadang puabala. Kuala laweng urang semareng, kuala bugeng urang hua gisa, balelon tuka cara ban lain, pikiran pusing pe antuk haba.